Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatullah. Aziya Rohingya koum ibánnar boardor sual zuab. Báiconsolor zobinot mazé táke de héen uggwá boro hásti, zibáre niki añára foriso fai de mouloiyó ar maistoró, héndilla háfes ókkol. Ibá loiyóre añára kessú koum ibánnar boardot mazé héndilla suala saili ókkol, manúic ókkole goródde héndilla kessú suala saili ókkol ibáttu goijjúm. Añára beggúne dase video re etminanor sáte saiyúm. Tóile añárar zibá niki noya meheman asé, meheman ibáre onora screen or mazé dekór, añára híbar loi dase ibáre dóile estokbal gorí. Beca beci cúkuriya onor dami cómottún, kessú cómot asé, koum ibánnar boardor lai, nizor zatir lai buli dase, haça diyanor lai buli onora beca beci cúkuriya gorá zar, koum ibánnar boardor torfóttún. Hás gorí ore añára ziyán nikká de niki onora invite goijjílam, yiánore kobul gorí, koumor lai ar zatir lai kessú hotá ókkol zanai dibar lai, mumikká kodomore barai diyanor lai buli ore beca beci cúkuriya. Añára foila cúrut mazé uzurottún fari de óite gele onor forisoy gánore añára zanibálla sair. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, onore beci cúkuriya, alhamdulillah. Rohingya Koumi Fonnar Boardor fokkóttu añáre dawot diyé de híyanolla buli. Toi añár forisoy óilde, añár nam óilde Háfez Muhammod Nur. Toi añár bafor nam Imam Hussein. Añí Mongdu Uttoror Naribilor. Toi ehón Rohingya kemp Báiconcol buli hoiyóre Bangladecor mazé ziyán asé, híyanor mazé táki. Beca beci cúkuriya onore, onor hom thaimor mazé onor forisoy gán diyé de híyanolla buli ore. Añára ehón ek nomborot mazé onottún sual rakíbálla saidde yían óilde, one Rohingya fonná zibá niki asé híbare, ar hontún foijjó, onor ustador nam manore hoibár de óite gele aró beci behétor óibo. Fúare fúare zaiyóre dase, one Rohingya fonná hoñttu lóti lot fai ibáre. Fonná ibáre, zen niki añára 2017 dára lot faiyóre fora cúru goijjí, yar fore 18, 19, 20, 21, 22, inor mazé añára manúic ókkolore forair. Tóile one héndilla hoñttu dára Rohingya fonná ókkolore dase, ar hoñttu dára fora cúru goijjó. Yíanore añára bála gorí añáráre buzái dibo buli añára acá gorí. Ji, onore beca beci cúkuriya. One sual gorí aiccé de yíanolla buli. Incállah, añí zeddúr fari eddúr juab dibolla toiyar óiyi. Te añí Rohingya fonná ibáre lot faiyí de ene 2014 dára lot faiyí. Yíantu hoddin sailam, zut gorí mogor mehénnot no gorí, ar ibáre ki no di, dam dito no sai. Te hás gorí, zeéñtte niki 2022 sal dúikke, héeñtte hás gorí añár maistor beci cúkuriya, maistor sáfor, maistor Ismail. Añár ustad zeén Rohingya fonnar maistor asé, íbar nam óilde maistor Ismail. Íbare lot faiyóre, anme cánme fori faijjé de yíanolla buli añáttu beci gom laiggé. Ar íbar mehénnot ó beci accíl, ar añára yó zeddúr mehénnot gorón asé, héddúr goijjílam. Yíanolla buli añáttu Rohingya fonná foitté 2-3 mac báingi. Tohón 2-3 macor bútore añí eddúr foijjonto añí fori faijjí de, zeén niki abas, keéngorí hon abas hondilla gorí neile de, yían foijjonto, héddúr foijjonto añí fori, lekí fori, hon eddúr foijjonto faijjílam. Te e foijjonto aiyóre, alhamdulillah, añí dui tin kelas foijjonto foijjí, ehón forát así. Toi añí ziín fori baade añí foráiró, ehón añáttu yó héndilla fuain ó 200-300 ottu aró bec fuain neille de beci asé, alhamdulillah. Te hás gorí ehóno foijjonto forát así, online ot ar offline ot forát así. Te eçé mottob zinnán mottob ot forai añí gura gura ziín añárar bái boin ól asé, tarare yó alhamdulillah añí ehóno foijjonto forát así. Beca beci cúkuriya onore dilottún, one añáráre beci cúndor gorí buzái diyo, ar onor maistoror nam ore yó hoiyó. Yíanolla buli ore beca beci cúkuriya gorí onore. Añára ehón one Bormis ó foijjó, Ingilic ó foijjó, Arobi ó foijjó, Urdu ó foijjó, endilla Kuran ore yó foijjó. Tar mani one fottí uggwá elóm ore foijjó. Hé hísabe onottún ziín niki añárar hotát mazé hóbor dóite gele ciçí ogaira lekí biccót mazé, honó ekkán application yátoba dorhás ogaira lekí biccót mazé, honnúa loiyóre beci moza fo lekíte. Moza fo bolte, añára ehón zodi ekkán application ore zodi añára lekíte saidde óite gele, añára lekíte saidde hoddúr zai motto mazé mikká dere, ekkán noiya mikká hotá bana foredde óite gele añára ar banai no fari. Ece word íba notóba dictionary za fore, notóba Google ot mara fore, notóba AI ttu fusár gora fore, héen gorí amottú word íbare aní. Te amottú word íbar meaning añárattú zana fore, word íbar leká fore, ei hísabe añára Endilla English edde Burmese hoileyó, iín loiyóre moza gorí ziyán hoitó sair yíanoré hoi no fari. Héndilla Rohingya fonná yó foijjó. Onottú fonná wala ore beci lekí de, one mone hoó de, onottún ziyán mone hoó, yíanoré zahér gorí fonná wala faro, yíanoré fari de gile. Añárar zeén niki video sóiyi edde fúnai asé, tará zani faro, gorí ki zani buli añára acá gorí. Ji, toi one arekkán sual goijjó de ze añáttu, mani one Arobi foijjó, Urdu foijjó, te hon Rohingya fonná yó foijjó, onottú hon elóm mazé aró dorhás otóba oinno ceçi fottor lekíbolla buli beci asan. En hoiyóre ekkán onottú sual goijjó. Te yíanor juab óibo de ze, te añí Arobi ar Urdu, te iín foijjí de beci behétor de añí ehón Rohingya fonná fori baade zeddúr nizor zuban diyaré zeddúr cúndor gorí lekí fari, kintu Arobi Urdu diyaré, Urdu loiyaré añí héddúr aró cúndor gorí lekí no faittám. Kintu ekkíni bira ekkán hotá. Bormis, Ingrazi, iín diyaré yó héddúr ki gorí no faittám, lekí no faittám. Toi ehón hás gorí nizor mazari zubanor zettót elómoré cíki aró loi faijjí, fori faijjí, ehón añáttu sobsaite beci behétor lage de, ze honó ceçi fottor lekíte, ze honó dorhásto lekíte, añáttu añár zuban diyaré, Rohingya bácar zuban diyaré lekíte beci asan. Buzíbolla ar foríbolla buli yó lekátu añí ehón ze honó ekkán hotá, ze honó ekkán ceçi fottor añí añár zubanor mazé añí beci cúndor gorí lekí fari ehón. Dorhás ar endilla oinno, ki hoóba, ze honó leká iriziya, ze honó leká añáttu añár bácar mazé lekíte beci asan. Añára ehón ziyán hoiyúm yían foóila sual lán loiyóre ekka ekka bazai mikká. Tarfore yó añára sual yíanoré goittó saidde, Báicon Sorot mazé beca beci manúic ókkole Rohingya fonná fora, fonná ókkol foribálla WhatsApp or mazé contact goróde asé, hoóa hui goróde asé. Toi añára dahái di taráre Báicon Sorot mazé yó Rohingya koumi fonnár board or torfóttu asé, endilla mastor ókkol asé, motto private center, school ókkol, iínor mazé fonná fora fori ókkol soler. Onora hítara loi taalukot gorí fonná fori faribán, ítara hoóde, hou, añára to lon no fai. E hoóde zetará niki asé, ítara bála gorí buzí faribálla buli óre. Iyóre foródde héen ki asé né? Ar foraiyóre one certificate tartificate dibar éinle tíinle asté asé né? Ar táke dóite gele añára fari dóite gele yíanor yó zanibálla sai. Ji, one arekkán sual goijjó de ze añáttu ze, onottú Rohingya fonná forónne ar one forónne, en hoiyóre ziyán sual goijjó de. Te alhamdulillah, te añí dui din age yó de fuaindóttu emtahán loiyí. Te emtahánor certificate iín de, te hás gorí aziya dim diri ziya fuaindóre. Te beci cúkuriya de koumi fonnár board or murubbi ókkol zetará asé, tará mehénnot gorí añára foijjonto aní aró foóñsai diyé, yíanolla. Te hás gorí zedún añárar gura fuain sóin asé, ehón tará yó tarár zoriya cúzuk fadde fori faredde hían. Tóile aziya diyum de fuain iín de iína. Tar certificate iín óilde aziya diyum de iriziya. Te ehóno fore beca beci fuain ókkol asé, tar kessúttu emtahán loiyí, ar kessúttu loiyó, héndilla beca beci asé. Te ehóno certificate luwa tó asé fuain, alhamdulillah, onorár dua borhote. Te hás gorí koumi fonnár board or murubbi ókkol zetará asé, tarálla beci cúkuriya, beci dua. Añárar koumor fuain ókkolore Rohingya fonná ókkol foron. Ei hísabe héçe ki kitab ziín niki onora fonná foraibálla madrasar mazé, iskulor mazé, otóba mottor mazé fuain ókkolore do. Kitab híinore onora keéngori nizo? Naki koumi fonnár board e onorare Bangladecot entu kemfottú taiyar asé, naki direct Báicon Sorot foóñsai de, naki onora héntu printer ottú nelao, ar naki onora héçe sabo de, naki mobile ottu sai sai foro de? Jinis onora zainto sai. Cúkuriya ze one arekkán sual goijjó de, toi onora kitab keéngori lizo, hontú lizo, en hoiyóre ziyán sual goijjó de. Te cúkuriya ze onore. Te hás gorí Rohingya National Education Board or fokkóttu ziín murubbi ókkol asé, tará añárálla kitab ókkol zugazug goríyaré fatá. Keéngori fatá hín goillé, te añárar entu Báicon Sorottu ze manúic niki beraitó za, te taráre añára entu zugazug gorí di. Te héntu Rohingya koumi fonnár board or murubbi ókkol zetará asé, tará taráre zeddúr diya fore héddúr giya gorí de. Te tará board ot gorí loiyaré ó de, eçé Báicon Soror mazé liyaiye. Te aní aró añára zedún mottob asé, zeçé zeçé forafori cúru goré, héçe héçe di onora video mazé dekíyo de bout bar tákibo. Te ehón foijjonto sair kelasor kitab foijjonto, ek kelas, dui kelas, tin kelas, sair kelas foijjonto Baicansoror mazé alhamdulillah kitab aigiyói foóñiccé goi. Cámne héndilla zodi aró zodi uçíbar táke óile, te oinno oinno kitab ókkol añára ódode zugazug goríyore aní fari. Te yíanolla buli hás gorí aziya koumi fonnar boardor murubbi ókkolor zoriya Baicansorot foijjonto kitab foóñsi faredde, yíanolla buli bicí cúkuriya. Te hás gorí onoró bicí cúkuriya, one nizor dami cómoi ziyán asé, híyanor bútottu cómoi háçaiyóre añáre kissú hotábattára hoiyé de yíanolla buli. Te onoró bicí cúkuriya. Ehón iyóntun añára arekkán jinis onottú zanibálla sai, yían óilde, onorár nozorot mazé, ziín niki onorár dhoilla elómdar ókkol asé, onorár fuañijja fuañijja ókkol asé, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, hítara, ítarar nozorot mazé, yátoba onor nozorot mazé Rohingya fonna ibá muúmikká hoddúr zaibo fán lage? Ar muúmikká ziín niki añárar new generation ókkol aiyér, ítara ki fonna ibáre ziín niki ebala koumi fonnar boardot mazé, Rohingya National Education Boardot mazé bicí boro boro murubbi ókkol asé. Tar mani hítara 10-15 bosóijja manúic no, ítara beggún 20, 25, 30or uore, 40or uore híndilla murubbi ókkol. Zetará niki fonnar kimot buzé, hétara fonna loi mehénnot gorér, zetará ziyánor kimot buzér, yían loi mehénnot gorér. Kintu ottó ibát mazé ki loi mehénnot gorá forer hoódde jinis yíanoré añárar community bútottún bicí, bicí icca manúic ókkole basí loiyé de ude elóm fonna. Añárar community re zodi añára strong óite saidde óite gele, zar théngot bót diyóre taré tulí saidde óite gele, elóm baade dusara ekkán jinis loiyóre añára tíya gorí no faijjum buli hoiyóre, fonna loi mehénnot gorédde asé. Ar ítara zani fare fán. Muúmikká fonna ibár hálot óre onek ki dekór jinis yíanoré farot óite gele añáráre zanai dibo buli acá gorír. Ar híndilla koumi fonnar boardot mazé zodi honó mocuwara ókkol dibar asé de óite gele mocuwara dit faro. Ar koumi fonnar boardor zodi onottún cúkuriya goitto mone hoó de óite gele cúkuriya gorí faro. Ji, cúkuriya ze onore, one arekkán sual gorí aiccé de ze, te añárar Rohingya fonna ibá ki ar baribo naki no baribo naki durot foijjonto tákibo, one ziyán sual gorí aiccé ze. Te onor sualor juwab óilde ze, zenne 1980r age dóra Rohingya fonna ibá neille hoiyé de fúinni. Te yá Rohingya fonna fori fare de manúic bicí hom ókkol aiccé. Kiyólla yáttor mazé zagar hagos fottor lekíto de Rohingya fonna diyaré lekíto. Te hás gorí añárar komzur ónor zoriya Bormar sorkare añáráttu híba ki gorí felaiyé, hári loiyaré buzá felaiyé. Yíanolla buli añára foijjonto foóñsi aái no fari. Te alhamdulillah, yían dulota Moulana Hanif sábe loi, te mehénnot gorónor zoriya aziya añára foijjonto foóñiccé goi. Te hás gorí 2020r age manúic bicí hom accíl, Rohingya fonna foribar dille híndilla bicí hom accíl. 2020r fore dóra ehón lak lak manúic Rohingya fonna fori fare de. Awam mastor, moloi zedún, zeto dhoilla manúic ókkol asé Rohingya, fottí zon ehón alhamdulillah ki gorí farer, Rohingya fonnare fori farer. Te Rohingya fonna ibá ar homi faribó de héndilla honó ar surot nai. Kiyólla buli hoilé, Rohingya fonna nizor madari zuban de, yíanolla buli ar ói zeddúr oinno zubanor mazé elómoré buzí no fare, hétolla buli nizor zubanot buzí fare de, hétolla buli Kuran Córifor maána buzí fare, hádis ókkolor maána buzí fare. Te híbaye ze niki mozare buzí fare, híbaye honódin moza híyan sári dibo né ziya, honódin no dibo. Yíanolla buli, te bolke zedún Rohingya koumi fonnar boardor fokkóttu zedún mastor ókkol óiye, ítara honó hálotor mazé aññí acá gorí de honó hálotor mazé boi no tákibo. Nizottú zeddúr mehénnot gorón asé, héddúr mehénnot gorí zai zaiyóre, góre góre zai zaiyóre, incállah, nizor koumoré eddúr foijjonto elóm ibáre foóñsaibo de aññí acá gorí. Ar añár nizor koumor ekkán yián acá gorí de, zedún foijjonto añára musolman, Rohingya musolman así, fottí zone nizor elómoré mehénnot goríyaré cíkiba buli. Ekkiní gorí rait giyé de, yíanolla añár screen off óiye. Te ehón añára onottún zanibálla saidde, añárar ziín niki maiyafuain ókkol asé, ítara fonna, ze honó fonna fori faribó né no faribó, ar fori faredde óite gele ítara hon hon torika loi estemal gorí fori faribó, ar keéngorí fori faribó, hoddúr fora foribó, jinis yíanoré zanibálla añára kucíc gorí. Añárar maiyafuain ziín asé híin añára decót tákite dóra 12 bosór, 13 bosór óite añárar maa boinaindóre añára ki gorí felaitám, góror bútore rakí ditám. ar fonnabottú no ditam. Hás gorí yián añárar bicí komzuri. Te maiyafuaindóttu eddúr foijjonto fora foribó, zaáte nizor hálal haram hána otóba gom hóraf forisoi gorí fari de, eddúr foijjonto añárar maiyafuaindóttu fora foribó. Kiyólla buli hoilé, one ehón sinta gorór, añárar maiyafuainde zodi fonna foré de óile, fonna honó to céc nái ze, fonnar honó céc nái. Te fonna hoóde íbar forát táki fare, zodi juan óileyo forodar sáte zeddúr foribár ejazot asé, eddúr foijjonto ejazot asé de héçe bútore táki aró elómoré fori fare ódode. Tóile ehón añárar maa boinainde elómottú dure zargói hísafe añárar nizor izzot ó dur ói giyói. Te ehón bahár surot añára Rohingya Koumi Fonnar Boardor fokkóttu zedún eskul, modorasa asé, beggúnot alhamdulillah maiyafuain ókkol forodar sáte ódode fori faredde beca beci asé. Hétolla buli añárar ziín boinain asé, maa boinain asé, tará fori faille beci behétor óibo. Te zodi foredde óile, ehón dóro añár boin uggwáttu zodi biyaram óiye de óile, añáttu dhaktarhána za foré héen goillé, uggwá furucór átot zaiyóre ki gorá foré, treatment loó foré, dabai gorá foré. Te íbar thaim motafek, íbar diyan ó thík táke né no táke, yián hoi no fari. Zodi añár boin uggwá zodi Rohingya elóm foré de óile, Rohingya elóm íba foillé, dhaktor, mastor, injiniyar, ódode pailot, uggwá oinno elóm diyaré zeddúr boni fare, añárar Rohingya fonna íba foriyaré yó, alhamdulillah, añí eddúr erada gorí de, eddúr foijjonto boni faribó de híyan. Añí eddúr foijjonto erada gorí, zeddúr niki oinno Ingrazi foriyaré mastor boni faribó, Arobi foriyaré Kuran Córif buzí faribó, héndilla añí yó sinta gorí de, añárar Rohingya fonna íba foillé, alhamdulillah, Arobi buzí faribó, Kuran hádis buzí faribó, héndilla mastor, dhaktor, héndilla injiniyar, pailot, héndilla boni faribó de yián añí acá gorí. Hétolla buli, añára zedún añárar Rohingya koum ókkol así, beggúnor hañsé aros de, añárar bái boinain, añárar boinain ziín asé, ítararé elóm forai fella buli aré. Iínoré social media táki zaiboi, dhoba boni zaiboi jinis iín. Añárar zeén niki boro boro murubbi ókkolor añára bonnai gorí táki, añárar koumor zodi, añárar murubbi ókkolor zodi ekkán decólla mehénnot goittó, fonnalla mehénnot goittó, añárattú dec sára no foittó, endilla hoi hoi añárar murubbi ókkolor añára bonnai gorí. Endilla añárar bonnai gorí no faribo, añárar muúntu generation, new generation ókkol zetará niki aiyér, hítararé añára yián proof di dé ki añárar koumor bútore Rohingya fonna loiyaré beca beci mehénnot gorér, alem ókkol, mastor ókkol, héndilla boro boro murubbi ókkol, haji saaf ókkole mehénnot goródde asé. Nizor feçor bát no di, sogór gúm no di, bibi baiccáre kurbani diyére, hár woktót mazé nizor zatir hátere fonna ókkolore foradde yián asé. Koumi fonnar board hoóde uggwá mazé Japan, Malaysia, Saudi Arab, Australia, Thailand, America, Canada, iín beggúnor mazé zeçé zeçé niki Rohingya ókkol asé, iín fottí ekkán decóttun miliyóre asé, maiyafua ar morotfua fottí ekzon aiyóre asé, añára ei somaj ibáre, añára ei somaj ibáre endilla uggwá somajore banaiyum, añí loi, one loi mehénnot goríyore, ar kucíc goríyore, en hoiyóre tará endilla uggwá dol baniyóre asé, nizor koumor hañsé asé, fonna ókkolor hañsé asé, ekkán thiañ sára kitab fore diyat asé. Uggwá mastore thiañ no loi fonna forai biccót. Mesal, añí fonna forai dóitto gele añí thiañ no loiyum. Tuáñre fonna forai, añí tuáñttu thiañ no loiyum. Mana forai ende mana thiañ foicá sára fonna ókkolor forai dim buli koumi fonnar board. Ze hono añárar maa boinain ókkolottu zodi fonna foitto mone hoó de tákile, añárar fottí video mazé WhatsApp nombor ókkol diya táke, iín loiyóre contact goríyore fonna foribálla mumkin aitté faribán. Añárattún maiyafuain mastor ókkol asé, ítarattún añára bála gorí fonna fori loitté faribán. Añára kiyólla yián hoó de tákile, añárar ze niki new generation ókkol aiyédde asé, ítaralla, ítara zodi añárar mustakbolore thík goittó saá de tákile, youth ókkol zetará niki asé, ítara zodi añárar community re sáñdare saá de tákile, onorar duara sombób. Tóile aziyar añárar interview, aziyar program ore añára eddúr fúrai fúrai di. Tóile beca beci cúkuriya gorí abaró añárar koumi fonnar board asé, añárar fonna foribálla mouka gorí diye, añárar aziya asé fonna hoó de jinis iínoré, fonna hoó de ki jinis iínoré cíkibálla mouka gorí diye. Añára fottí ekzon asé héndilla, ziín niki amir sáb ókkol asé, moulovi sáb ókkol asé, ehónor woktót mazé tará hádis ókkolore torjuma goijjé, kintu hádis ókkolore de asé, foriyóre de asé, maanire hoór, añárar somajot mazé, nizor family mazé, yar fore zaiyóre héndilla science ókkol, Ar kessú endilla keyboard-ot mare de asé, hon hon torikare ki gorá foribó de jinis inore, endilla dictionary ókkol. Leká lekíballai mouka faiyé de, fonná iballai mehénot gorédde hítarar zoriya buli de asé, añárar dhoilla báiyain ókkol zetará niki asé, ítara ummid raké. Hás gorí ore mumkin iyattún aró bec gorí de asé, onorar hamoré barai nizaibo buli añára acá gorír. Etodin foijjonto mehénot ore gorí nizaibo buli añára acá gorír. Fottí zonor duare duare, fottí zonor zubane zubane, fottí zonor bouke bouke Rohingya fonná iba leká, fottí zonor duare duare, fottí zonor fataye fataye leká tákibo fán, etodin foijjonto onora mehénot gorí mumkin zaiba buli, nizor koumore mumkin barai nizaiba buli añára acá gorír. Aziyar program ore añára eddúr céc gorí di. Assalamu alaikum wa rahmatullah.